Resultados del metros lisos infantil masculino, primer campeón d'Asturies, Nicolás Álvarez, del Puzol Atletismo, 2:53.03. Segundo subcampeón d'Asturies, Alejandro Onís, del Fumel, 2:57.19. Tercero, Pablo Ortega, del Avilés Atletismo, 2:58.71. Cuarto, Pelayo García, del Fumel, 3:00.78. Quinto, Aarón Pita, del Gijón Atletismo, 3:08.02. Sexto, Marcos Luz. Séptimo, Iván Pérez, del Gijón Atletismo, 3:14.77. Octavo, Manuel Menéndez, del Lugones, 3:15.21. Noveno, Jorge Vera, del Estadio, 3:22.05. Décimo, Diego Mejido, del Atletismo Narcea, 3:22.30. Décimo primero, Alejandro Cadenas, de la Inmaculada Gijón, 3:22.63. Décimo segundo, Pablo Rodríguez, de la Atlética Avilesina, 3:24.11. Vigésimo tercero,